Hola, muy buenos días a todos. Nuestra sétima sesión, ¿verdad? Sétima sesión virtual sobre indización de documentos. Este es el tercer año de sesión. Terceiro, 2017, 18, 19. Não, quarto ano. Quarto año. Cuarto año de sesiones sobre indización, sesiones mensuales de indización. Entonces, es un gusto muy grande tener a todos ustedes aquí en línea con nosotros. Tal vez ustedes no sepan, pero en octubre Lilacs va a hacer 35 años de vida. Y todos que están aquí en línea forman parte de esta historia y son los responsables por esta historia de 35 años. Ana Lúcia, Anália, María Regina, Leonardo, muchos que están aquí en línea ya trabajaron en Bireme y también forman parte de esta historia linda que es estos 35 años, pero también una historia anterior que viene desde el inicio de Bireme, ¿no? Que empezamos con este trabajo de control bibliográfico. Entonces, yo estoy hablando sobre esto para que ustedes, si quieren, envíen ahí sus fotos o testimonios, né, grabados en video, para que podamos recrear esta historia tan linda que es de Lilacs y que ustedes todos forman parte. Bien. Entonces, nosotros vamos a tener una presentación hoy que es para aclarar sobre las indizaciones que fueron hechas de un documento que fue sugerido por Cuba y que... Ah, Cibele, envía por favor tu testimonio, tus fotos, tudo que tienes ahí. Qué linda, qué bueno que hablaste de esto ahora. Yo voy después a incluir aquí en el chat mi correo y también mi teléfono para que envíen sus grabaciones ahí de sus historias con Lilacs. Bien, entonces, estamos en la sétima sesión y la sugerencia del documento fue de Cuba. Anália va a mostrar el nombre de la persona que ahora no me lembro bien, me acuerdo bien, Daimara, no sé. No me, ¿es Daimara? Ah, Daimara, esto. Es Daimara que ha enviado esta sugerencia de documento. Y a todos ustedes que tienen dudas sobre indización de documentos, que están ahí en su día a día, pueden enviar sugerencias de documentos también. Al final, nosotros vamos a incluir nuevamente el enlace para que envíen sus sugerencias de documentos, ¿está bien? Otra cosa que yo voy a aprovechar ahora para hablar es que vamos a tener una segunda selección para la red de indizadores que ya está con los ejercicios seleccionados y el formulario también ya listo. Nosotros vamos a enviar por correo para que ustedes puedan participar de esta selección. Bien, ahora entonces voy a pasar para Anália, que tiene como tema los biomarcadores en la injuria renal, ¿verdad? Entonces paso la palabra para Anália para que pueda empezar su presentación y aclaración sobre cómo fue hecha esta indización. Muchas gracias. Gracias, Sueli. Es un gusto estar aquí. Saludos a todos. Bienvenido a esta sesión. El tema de hoy es sobre biomarcadores en la injuria renal. El objetivo presentar a indização de um documento sobre biomarcadores segundo a metodologia Lilacs e fazer os comentários hechos para a tarefa CIEP. Temas a tratar: biomarcadores, vamos mostrar as regras de indização, calificador análise e calificadores específicos, revisão como tipo de publicação, como se indiza, indização
del documento de la tarea 7, mostraremos un paso a paso. E haremos comentários e mostraremos os comentários da tarefa 7. Divulgação da tarefa 8. O artículo a ser analisado foi sugerido por Daimara, do Centro Cooperante de Cuba. É um artículo de revisão que descreve biomarcadores para la injúria renal aguda. O comentário de Daimara é que o autor plantea que a injúria renal aguda se manifiesta em la pérdida brusca de las funciones renales. Vamos a ver isto e como está em el texto. Em los descritores, não aparece o término injúria renal aguda. O que aparece é lesão renal aguda. Essa é a dúvida de Daimara. Biomarcadores, definição, também conhecido como marcadores biológicos, são características biológicas que podem ser medidas de forma objetiva. Proporcionam informação sobre o desenvolvimento de processos patológicos, que são as enfermidades, e processos normais, ou sobre a resposta frente a um tratamento farmacológico. Por exemplo, a medição do colesterol pode indicar se os níveis estiverem altos, pode indicar uma enfermidade cardiovascular. Biomarcadores em la função renal. São as substâncias que se podem medir e analisar para determinar se a função do riñón é sana ou anormal. Podem ser proteínas como a cistatina e a lipocalina associada à la gelatinasa de neutrófilos, que tem a sigla NRAL. Essas duas substâncias vão aparecer em nosso artigo de hoje. E outras substâncias ou células presentes em la urinálise, ou seja, em la análise hecha em la orina. São essenciais estes biomarcadores para o diagnóstico de lesão renal aguda e a insuficiência renal crônica. Essa é uma definição de uma publicação que está em las referências. Em DEX, biomarcadores, a nota de indicação aparece primário solamente general. Ou seja, se indica primário quando não temos a substância específica para. Porque se tivesse, seria secundário. Sim? E quando se tem a substância, então biomarcadores será primário. Está na hierarquia de fatores biológicos. Tem 6 calificadores, permitido análise em sangue, e orina. Vamos a ver mais adelante a hierarquia desse calificador. Exemplo de biomarcadores como primário. Quando, como eu disse,
quando não há uma substância específica discutida com detalhes. Então, el ejemplo, lesão renal aguda e el uso de biomarcadores em la prática clínica. Descritores primários, biomarcadores, com o calificador análise. E a lesão renal aguda, com diagnóstico. E publicação, revisão, porque está como o subtítulo, ou seja, indica que o formato foi uma revisão. Exemplo de biomarcadores como secundário. Parece? Então, quando tenho a substância específica discutida, exemplo, análise de la lipocalina associada a la gelatinasa de neutrófilos. Lipocalina 2, que é o calificador, é o descritor, e o calificador análise. E secundário, biomarcadores, porque ele não tem o papel principal. Já tenho o biomarcador específico. Então, estou seguindo a orientação da nota, conforme me documento. A substância vá como primário e biomarcadores é mencionado em el estudo, vá como secundário, sim? Calificador análise, usado para identificação ou determinação de substâncias, de uma substância. A hierarquia, index, então, análise é mais general, engloba urina e sangue. Calificador mais específicos, urina e sangue, e pode ser secundário, dependendo. Aqui, para agrupar os dois, para não indicar dois calificadores com o mesmo descritor como primário, agrupamos com análise. Sim? Indicação com profundidade e sem profundidade. Com profundidade, indicamos com mais descritores, ou seja, uma indicação mais profunda. Generalmente, são os artigos originais, como os ensaios clínicos, estudos observacionais, estudos de avaliação, são indicados com mais profundidade. Com menos profundidade, ou seja, com menos descritores. São os documentos, carta editorial, informe de caso, também não se usa muitos descritores, e artigo de revisão. Revisão como tipo de publicação. Exame da literatura em um determinado tema. Em estudos de revisão em seres humanos, em general, o precodificado é solamente humanos. Nas idades e gênero, são indicados se consta em el título o objetivo. Quando se usa o descritor que indica o uso, embaraço, fatores sexuais, às vezes uma neoplasia pela próstata, então se indica que é masculino, nesse caso. Pero, se não há esses indicativos,
com solo humanos ou animais, se tem. El descritor, literatura de revisão como assunto, só é usado, ou seja, só é indicado quando discutido como uma forma de literatura. Exemplo, metodologia e processos para redação de revisões. Instruções, mais instruções para revisão. Verificar se a sessão da revista indica o tipo de publicação. Exemplo, sessão de artigos de revisão. Verificar se o autor indica em el texto se é uma revisão. Confirmar se há fuentes de búsqueda e não é necessário usar o descritor base de dados bibliográficos como secundário. Confirmar se há os termos investigados e a estratégia de busca. Isso sim é importante, porque é o assunto que o autor estudou e que vamos representar na indexação com um descritor apropriado. Verificar se em los documentos analisados há estudos em humanos ou animais. Agora, a indexação de nosso documento. Aqui aparece artículo de revisão, já em primeira página do artigo, ¿sí? Para que vejam, para chamar a atenção. E agora, selecionando os descritores primários. Vamos analisar o título, biomarcadores em la injúria renal e aguda. Biomarkers in acute kidney injury. Destaque, o objetivo, se recompilaram vários artigos científicos onde se hace referência ao emprego de biomarcadores em el diagnóstico de la injúria renal aguda. Confirmando, então, já tomo nota, biomarcadores em injúria renal, para buscar index. Confirmando em texto a definição. Um biomarcador é qualquer característica capaz de ser medida de forma objetiva e evaluada como indicador de processos biológicos normais, patológicos. Na definição del DEX, parâmetros biológicos medíveis e quantificáveis servem como avaliação relacionada à saúde, fisiologia, riscos de enfermedades e também para diagnóstico. Então, está de acordo com o DEX. O texto, de acordo com o DEX, ou seja, serve para a indexação. E a atenção na nota de indexação, o primário solamente general, coordine como secundário com substância específica, como vimos em aquele exemplo que tinha a substância específica. Indexação de biomarcadores como primário. Aqui está a ordem, se quedou fora de ordem, pero confirmando que biomarcadores vá como primário. Em desenvolvimento, que é método, está
claro, também biomarcadores, a discussão de maneira general e também em la conclusão. Então, biomarcadores vai como primário, quando discutido de maneira general, como em este artigo. O artigo discute várias substâncias, sem destaque para nenhuma em específico, sim? Por isso, vai como primário. Isto é comum em artigos de revisão. Biomarcadores, agora, calificadores. Injúria renal aguda, uma afecção, tá? Artigos sobre o uso de biomarcadores séricos e urinários. O calificador que é urina. Hierarquia do calificador. Análises. Então, vamos selecionar análises para não quedar com 2 calificadores em biomarcadores, sim? Como primário. Agora, buscar index lá injúria renal aguda. Pongo a raiz da palavra, injúria, aparece, e injúria, vou ver a nota, é difamação, tanto em português como em espanhol. Então, não serve. Mirando lá lista de términos que aparecem em Dex, BLF e Admin, aparece acute kidney injuries, término a ser analisado. Vamos ao Dex. O que é acute kidney injury, em espanhol, lesão renal aguda. Leo la nota, abrupta redução de la função renal. Leo a definição do autor. Incapacidade instalada abruptamente del riñón para sostener as funções que lhe são inherentes. Então, esse término é perfeito para representar o assunto discutido. E, uma vez que indico ele específico, lesão renal aguda, não é necessário indicar também enfermidades renais, enfermidades renais ou enfermidades ou insuficiência renal. E também enfermidades urogenitais, algumas pessoas indicaram. Não é? Em la discussão, o autor pode citar essas enfermidades para embasar, para afirmar, contextualizar a lesão renal aguda. Uma curiosidade é que, em inglês, aparecem vários sinônimos, essa lista toda de sinônimos, e em português não há. Por isso que facilita a localização, a ubicação do término em inglês. Por isso que temos que buscar, se não encontramos em um idioma, buscamos em inglês. Lesão renal aguda, calificador. Aparece 37 vezes a palavra diagnóstico. Então, a lesão renal aguda vai com diagnóstico como primário. E aparece, viu que já, no início, já falou que era diagnóstico, ele objetivo. E depois, viu que em todo o texto discute diagnóstico. Agora, aspectos secundários.
aparece a palavra sérico, plasma, que são componentes da sangre, e aparece orina, 28 vezes. E então será lesão renal aguda com sangue e urina secundário. E biomarcadores também permitem os dos calificadores, sangue e urina, ¿sí? Então, esses dois más secundários. Agora, um término que várias pessoas indicaram como primário, diagnóstico precoce. Aparece algumas vezes, pero não está nem o título nem o objetivo. Então, ele é um descritor secundário. Primário solamente general, ou seja, se ele fuera o tema central do artigo. Está na hierarquia de diagnóstico, o que indica que a enfermidade deve ser indicada com diagnóstico. Outra confirmação. E não há necessidade de indicar, ele é indicado secundário, e não é necessário indicar diagnóstico, está na hierarquia, sim? Agora, descriptores secundários, sensibilidade e especificidade. São técnicas usadas em las medições e aparece 10 vezes em el texto. Então, isso foi importante como descritor secundário. E pronóstico aparece 6 vezes, pero por la discussão e por pertencer à hierarquia de diagnóstico, ele é importante aqui, como secundário. Pré-codificados. Selecionamos humanos e animais, porque nos estudos que fizeram parte da revisão, tinha ratones, então, animais, e humanos também, porque aparece pacientes. Então, não vou a indicar nem o gênero, nem idades, porque não está em destaque em el título e el objetivo. E em revisão não se indica os termos, pode aparecer, mas não tenho segurança do rango exato de idades. Tipo de publicação. Usar o termo que aparece classificado por ele autor, artigo de revisão. Para a aplicação de um tipo de publicação, é necessário que ele estude, ou seja, o artigo esteja claro que é aquele tipo. A produção analisada, exemplo, revisões sistemáticas, foi só citada por ele autor. Então, não é indicado. Muitas pessoas puseram revisões sistemáticas como tipo de publicação. No, aqui foi só os estudos que foram analisados, sim? Agora, nossa indicação completa. Lesão renal aguda, primário com diagnóstico, biomarcadores com análise. Humano-animais, tipo de publicação, revisão, e lesão renal aguda, sangue e urina, biomarcadores, sangue e urina, diagnóstico precoce, sensibilidade, especificidade e pronóstico. A indicação, esta indicação mais específica, pusimos aqui, acá, para mostrar que vamos a considerar correto quem indicou
com esta especificidade, pero não é recomendável em artículos de revisão. Não é necessário fazer uma indicação com tanto detalhe, pero para a correção da tarefa, que indicou desta forma, consideramos correto. Foram todas as substâncias que foram discutidas como secundário. Agora, não foi considerado correto quem colocou primário. Agora, sobre nossos comentários sobre a tarefa 7. Biomarcadores, como primário, sem calificador e com calificador análise. Muitas pessoas fizeram corretamente. E lesão renal aguda com diagnóstico. Também várias pessoas lograram fazer corretamente. Outros términos foram usados, biomarcadores urina, e diagnóstico precoce. Vamos a ver os comentários. Biomarcadores urina, consideramos como secundário, poderia ser. Como primário, foi análise. Diagnóstico precoce, primário somente quando discutido de maneira general, ou seja, quando é o tema central do artigo, não foi o caso. Insuficiência renal não é correto, é lesão renal aguda, que é mais específico. Mirar sempre a hierarquia. Lesão renal aguda com os calificadores enzimologia, EN, e PC, prevenção e controle. Esses aspectos foram só mencionados, não foram discutidos, então não era para ser indicado. Outros comentários. Cistatina C, creatinina como primário, não foi discutido, poderia ser secundário. Diagnóstico, indicado só quando discutido de maneira general. Nesse caso aqui, era para usar o calificador diagnóstico na enfermidade. Insuficiência renal crônica e falho renal crônico foram só mencionados. Então, não era relevante. Investigação biomédica. No, por quê? Pois apesar de aparecer na palavra clave, não é importante para a indicação. Sim? Principais respostas de los descritores secundários. Há uma substância acetilglucosamidasa, que está equivocado, investigação biomédica, foi indicado como primário e como secundário, nitrina e taxa de filtração glomerular. Descritores em azul, descritores corretos. Esses descritores em azul claro é aceitável, sim? Em termos de correção. Comentários. Acetilglucosamidasa, não, porque a substância estudada foi outra. E uma N-acetil beta-glucosidasa, pero não há index. Investigação biomédica, já falamos, que não vai ser nem como secundário. Nitrina, taxa de filtração glomerular, foi pouco discutido, como é um artigo de revisão, não vai ser indicado.
Cuba. O país não é importante na revisão, a não ser que apareça no título objetivo. Se for a lesão renal aguda em Cuba, aí seria importante. Enfermedades renais, insuficiência renal crônica, muito general, preferir enfermidade específica, que é a lesão renal aguda. Fator de crescimento similar à insulina, o correto é proteínas de união fator de crescimento similar à insulina, que podia ser secundário. Imunohistoquímica, pouco discutido, reunião não foi discutido. Respostas sobre os pré-codificados: animais, humanos, feminino, masculino, apareceu aqui, mas não estava em aqui. Pré-codificados incorretos. Não se aplica. A revisão inclui estudos em humanos e em animais. Rango de idades. Em artigos de revisão, só são indicados se constam o título e objetivo. Se masculino e feminino também, só se aparecerá fatores sexuais, por exemplo, algum descritor que indica que era necessário poner o gênero. Resposta sobre os tipos de publicação, informe de casos, todavia houve resposta com este. Meta-análise não se aplica e revisão, muitas pessoas lograram fazer muito bem. Revisão sistemática puseram, mas não era. Vamos. Informe de casos. Não havia nenhum caso relatado, simplesmente uma revisão. Meta-análise, não aparece não, porque aparece só uma vez referindo-se a uma publicação. Não se aplica, não era para poner não se aplica, por quê? Era um artigo de revisão. Revisão sistemática não é uma revisão simples. Usar a classificação do autor. Revisão sistemática podemos fazer em uma próxima apresentação, sessão, podemos explicar melhor esse tipo de revisão. Normalmente bem classificada por el autor. É um estudo muito elaborado, com gráficos, uma análise bem detalhada de tipo de publicação, de publicações, às vezes ensaios clínicos, e então não era o caso. É um tipo de publicação novo, foi criado, se não me engano, em 2019 ou final de 2018. Não era usado, quando o autor dizia que era uma revisão sistemática, indicava só com revisão, às vezes com meta-análise também, que é outro tipo de publicação. Próxima sessão foi um artigo enviado por Maria del Carmen, que selecionamos, sobre traumatismo abdominal cerrado. La tarea 8.
será sobre esse tema. Caracterização de pacientes com trauma abdominal cerrado atendido em el serviço de cirurgia de um hospital general. La fecha a fecha de la tarea. Você quedou acá. Ah, tá certo. Correto. 8 de outubro. E assim terminamos. Se tem dúvida, vou parar de partilhar, ¿sí? Muchas gracias, Amalia. Yo creo que la presentación quedó bien clara, pero yo déjame ver aquí, hay algunas dudas aquí, déjame ver. Yo voy a contestar lo que puedo aquí. Rosaline Barreto Otero está preguntando si es posible sugerir artículos para indización. Sí, Laís, si puedes, por favor, incluye aquí el enlace. El enlace para este aquí que Laís da ahorita, incluído dentro del chat, es el enlace para que ustedes puedan sugerir documentos para indización. ¿Está bien? Déjame ver. Dara Susel, muchas gracias. Aclaró muchas de mis dudas. Qué bueno, Dara. Cibele Araújo también pide el enlace para la Google Classroom. Si puedes, Laís, incluir aquí también en el chat. Rosa Méndez, no sé si comprendí bien la duda de ella, es disculpen, ¿para cuándo estará habilitado el DEX? ¿Podría hablar de cuál DEX que está hablando aquí en la pregunta? Porque el nuevo portal yo creo que ya está lanzado y ya está disponible, creo no, ya está disponible porque yo he también utilizado el nuevo portal de DEX. Entonces, ¿cuál sería este DEX que estás hablando aquí, Rosa? Hubo una pregunta de Rosa Méndez también sobre el descriptor investigación biomédica. No sé si Anália puede aclarar un poco más cuándo se utiliza este tipo de descriptor. Por favor. Anália ou Ana Lúcia? Sí. Ana Lúcia? Ele é indicado quando discutido a discussão se é sobre uma investigação biomédica. Não me acordo de um exemplo aqui. Sempre analisamos o documento e o DEX, a definição do DEX. Se aquele documento representa, é importante para a recuperação, se alguém buscar esse documento que acabamos de analisar, é importante que eu ponga investigação biomédica, será importante para recuperar? Porque todos são investigação biomédica. Mas, Sueli, quer complementar? Entonces, la gran diferencia es que el descriptor es sobre el tema del documento, ¿no? Y este tema, el punto focal del documento fue sobre biomarcadores, el diagnóstico de la injuria renal aguda. Si hubiera una discusión dentro de este documento sobre qué es una investigación biomédica, cómo hacer esta investigación biomédica, ahí tal vez hubiera la posibilidad de adoptar este descriptor, pero no es el caso. El documento es bastante directo en su presentación. La cuestión es cómo hacer el diagnóstico de la injuria renal aguda.
para esto utilizaron algunos marcadores, ¿no? Y para identificar estos marcadores, analizaron la sangre y también la orina. Esto fue lo que yo comprendí del documento, porque no he indicado el documento, pero con la aclaración de análisis y un poco de análisis del documento, porque yo he analizado el documento, fue lo que yo he visto. ¿Está bien? Entonces, por esto, Rosa, nosotros no incluimos el descriptor investigación biomédica, porque no era el tema, no hubo una discusión sobre lo que era, cómo usar, porque la investigación biomédica. Si tú, por ejemplo, vas a hacer una búsqueda en una base de datos de casi 1 millón de registros, que es el caso del ILAX, si incluimos ahí investigación biomédica como descriptor, que debería aparecer en esta recuperación de esta búsqueda sobre lo que es investigación biomédica, métodos, técnicas y tal, ¿está bien? Sería algo más como metodología científica y no este documento en específico sobre injuria renal aguda no debería aparecer en la búsqueda, en el resultado de la búsqueda, ¿está bien? ¿Quedó más claro, Rosa? ¿Por qué no utilizar? Olá, da Gilson, que pena que você não conseguiu nos escutar, mas sim, nós vamos colocar a gravação online lá no YouTube e aí enviamos a vocês. Adriana, boa tarde. Como faço para participar do Google Classroom? Solo accede aqui este enlace de Google Classroom e incluye o código que foi divulgado. Dara, creo que contestó para Laís sobre qué era este DEX que estaban hablando. Es el DEX del FIADMIN, ¿verdad? Entonces, realmente en estos últimos días, 1 o 2 días, tuvimos algunas instabilidades en el sistema FIADMIN, principalmente en el uso del DEX dentro del FIADMIN. ¿Está bien? Entonces, ya estamos con técnicos resolver el problema. ¿Está bien? Rosa Méndez, bueno, tal vez interprete mal por los exámenes que se realizaron de acuerdo con la definición del DEX. Sí, ok, muchas gracias. También de Rosa Méndez. Rosaline, alguém poderia responder às pessoas do grupo? Qual grupo, Rosaline? Nós sempre contestamos as perguntas do grupo de Red BBS e os outros também. Então, se depois pode aí informar-nos que grupo é este, aí podemos apoiar a vocês. Sobre o DEX. Esta dúvida que enviaste es lo que está en el chat sobre el problema con el DEX dentro del FIADMIN. Bien, déjame ver si hay otra duda. Creo que hubo aquí una pregunta de Sibeli Araújo, que creo que vale hablar también aquí dentro de la sesión. Tenho uma dúvida. Alguns marcadores são analisados pela urina e outros pelo sangue. Neste caso, precisa especificar o uso ou qualificador análise para cobrir os dois aspectos? Eu he contestado aqui no chat, Anália, desta maneira, pero Ana, se querem complementar, ¿está bien? As duas possibilidades são possíveis, tanto o uso, ¿no? Si en una indización más profunda especificamos con los calificadores orina y sangre. Si en una indización menos profunda asignamos el calificador análisis. Fue lo que he contestado, pero si quieres ahí ampliar la aclaración.
o calificador será aquele que o autor está indicando. Por exemplo, algumas substâncias foi hecho análise em sangue e urina, e outras solamente em la orina, outras solamente em la sangre. Eu e Ana Lúcia analisamos cada um e vimos e discutimos para ter segurança de que foi feito a análise ou em la sangre ou em la orina ou em las dos, como secundária, em aquela indicação específica que pusimos. Eu puedo complementar. Nosotros decidimos poner biomarcadores como primário com análises para não ter dois calificadores para o mesmo descritor, que esta é uma das regras da metodologia LILACS. Um calificador, se possível, para cada descriptor primário. Então, para não poner sangue. Perdi a voz de Sumiu o som. Ana Lúcia. Ana Lúcia, perdimos uma parte de tu aclaração. ¿Puedes repetir la aclaración? Al final. Al final no escuchamos. ¿Está mejor ahora? Sí, ahora sí, volvió. Sí, es que escogemos, voy a repetir, escogemos el calificador análisis como primario, porque hay a regra de la metodología LILACS, que es, se posible, un calificador primário para cada descriptor primário. Então, pusimos análises e no sangue e urina. É isso. Sí. Ok, gracias. Déjame ver aquí, me parece que no hay otras dudas, pero Rosa, aquí, María Graciela. En una revisión no se debería ser siempre lo más específico posible en la indicación, ya que no es un artículo común. Tienen en general una gran cantidad de información y gran cantidad de citas. Sí. Es que Puede, Ana. Sí, vimos en la apresentación que la regla es indicar con menos profundidad. Esta es la metodología LILACS. Editoriales, revisiones, se hace con menos profundidad, porque es la regla. ¿Sí? ¿Quieres hablar algo, Analia? También porque hay muchos artículos de revisión. Entonces, tiene que discutir un asunto que sea importante para a recuperação. Sin disso com profundidade, um descritor, o investigador que recupera aquele documento não se quedará contento. Se busca artículo de revisão, quero que seja falando de um determinado assunto, falando de maneira general. Creo que sí. Sí, es que muchas veces, no, la naturaleza de un artículo de revisión es hacer un repaso, ¿no? De todo lo que hay. Entonces, cuando hablamos de un repaso, identificación de los distintos métodos, ¿no? De las distintas características. Entonces, lo que ocurre es que generalmente son artículos más largos y
traen una gran cantidad sí de citas porque hacen este tipo de trabajo de repaso general. Si quieres una visión general de algo que hay que buscar una revisión. Tanto que muchos artículos de revisión reciben muchas citas, ¿no? Citas por otros autores. Debido a esto, porque hace este repaso, pero el fato de hacer este repaso general también no propicia que sea un estudio más en profundidad, más en detalles. Por esto es que también hacemos esta indización de forma más amplia. Y si un autor, si un investigador busca una profundidad, él no debería solo buscar revisión, ¿no es verdad? Él debería ya buscar el propio ensayo clínico y otros tipos de estudios que van a trabajar este tema de forma más profunda. ¿Ok? Es por esto que un estudio de revisión no recibe una indización así tan profundizada, porque para un investigador que busca estos detalles, debería buscar otro tipo de documento, otro tipo de estudio, otro tipo de diseño de estudio. La revisión es para tener esto, sí, la visión general, para saber todo lo que hay en un área, un tema específico. Pero si quieres detalles, ensayos clínicos, otros tipos, ¿también? Yo creo que es debido a esto. Entonces, es una regla, pero por detrás de esta regla es por este motivo, ¿no? Es la naturaleza del documento, ¿sí? Son más importantes los artículos originales para los pesquisadores, sí, investigadores. Sí. Porque habla de un nuevo tratamiento, de un nuevo método diagnóstico, pero estudió, comprobó, ¿sí? Como son los ensayos clínicos que se ven. Excelente. Carmen Muñoz. Hay artículos que no tienen claro la metodología o el método a utilizar. Y en una indización regularmente hay que leer el texto completo para sacar los descriptores, el autor o autores y el bibliotecólogo juegan un papel importante en la indización de los artículos y documentos. El resumen de un artículo debe ser claro y preciso. Con toda certeza. La forma como es escrito un documento, un artículo, define también la forma como es indicado. Entonces, lo que nosotros como bibliotecólogos que trabajamos con indización, creo que debemos hacer, es dar feedback, si hay la posibilidad, para los editores de las revistas, ¿no? Porque un artículo mal escrito es muy difícil de indizar. Cuando nosotros hablamos de la técnica, ¿no? De lectura técnica, estamos hablando siempre de título y objetivo, metodología, ¿no? Que es donde sacamos las informaciones para la indización. Pero si el título no es bueno, el objetivo no es bueno, si la metodología no está bien descrita, difícilmente vamos a tener facilidad para indizar este tipo de documento. Entonces, si el bibliotecólogo que realiza la indización tiene la posibilidad de dar feedback de mejoría para los editores, esto sería muy bueno. Es claro que hay maneras de hacer esto, ¿verdad? Pero si tenemos esta apertura, lo ideal es que tengamos sí esta posibilidad de dar el feedback. ¿Ok? Pero concordo totalmente con Carmen Muñoz. La calidad del artículo define bastante la forma como hacemos la indización. Cuanto más claro, más estructurado, más sencillo de indizar. Anália, Ana Lúcia, ¿quieren hablar algo? ¿No? Hay otro comentario aquí. María Graciela, excelente, totalmente comprendido sobre la revisión. Generazo Mejía. Querida Sueli, tenemos una consulta. Tuvimos una webinar con el Ministerio de Salud Pública del Ecuador para solicitar directrices con relación a nuestra revista.
Y al final nos han dicho que los informes de casos o las series de casos deben contar con un consentimiento informado de investigación para poder publicar, a pesar de que solamente se utilicen datos donde se guarde la confidencialidad del paciente. ¿Es necesario tener este tipo de consentimiento informado por escrito antes de la publicación? Voy a leer nuevamente. Solicitar las directrices con relación a nueva revista y hablando que los informes de caso o las series deben... Sí, todas las investigaciones que traen datos de los sujetos que fueran investigados deben tener el término de consentimiento. Esto no es indización, estamos hablando de otra cosa, pero Anália también puede me ayudar ahí, pero creo que podemos también buscar a consultar a un experto sobre investigación científica, pero lo que conozco sobre investigación científica es que si hay sujetos involucrados en una investigación, que sea informe de casos, series de casos, siempre se debe tener el término de consentimiento de estos sujetos para inclusión dentro de la investigación para mostrar los resultados. ¿Cierto? Entonces, esto es lo que yo conozco sobre investigación y sobre la necesidad de tener este término de consentimiento. Yo sí coincido con esta recomendación de lo que no, yo conozco, es necesario, tal vez Angélica, y si puedes también me ayudar, pero por lo que yo conozco, es necesario tener este término de consentimiento de todos los sujetos que fueran involucrados dentro de la investigación. ¿Alguien quiere comentar algo sobre este tema? Sí, yo que conozco es exigido el término de consentimento em ensaios clínicos. Esse é o protocolo. La duda creo que es de informes de casos o series de casos, pero yo creo que también es necesario. Pero puedo hacer una pregunta, no sé, tal vez Lilian, es que Lilian Caló habla más sobre genética, ¿no? Yo voy a preguntar a ella, ¿está bien, Jenny? Pero yo creo que sí, por lo que conozco, sí. Angélica, ¿sabes de algo ahí en este caso? No, solo de ensayos clínicos. Ok. Vamos a consultar entonces a Lilian Caló para ver si ella puede dar una ayuda aquí en tu pregunta. ¿Está bien, Jenny? Déjame ver aquí. Rosalía Velázquez. El artículo siempre debe estar relacionado, título, objetivos, metodología, y que los resultados respondan a los objetivos. Y ahí también se detectan los términos primarios y secundarios. ¿Sí? Yo creo que un comentario, yo creo que sí. Los resultados deben coincidir con el título, porque el título debería demostrar, ¿no?, los contenidos del documento, el contenido principal. Norelquis Espinosa, de igual manera, los casos clínicos y series de casos debe existir un consentimiento informado. Entonces Norelquis Espinosa está aquí contestando a nosotros que sí se debe tener un consentimiento informado. Generazo Mejía, ya pasado sin muestras médicas. Te pido entonces, Jenny, que me envíen un correo con esta duda que tú tienes y yo voy a pasar a Lilian para que nos ayude en esta respuesta, ¿está bien? Porque esto es más algo de no es bien comunicación científica, pero proceso de redacción, ¿no? Entonces, pero lo que conozco sí es necesario y Norelquis también está coincidiendo que es necesario, ¿está bien? Bien, si no hay otras dudas sobre indicización y otros temas relacionados,
me gustaría agradecer muchísimo a todos que están en línea. Ahora tenemos 72 conexiones aún. Qué bueno, muchas gracias entonces a todos que están aquí con nosotros. Solo, Sueli, olvidó de felicitar a todos por la ejecución de la tarea. Muchas notas buenas. Siempre quedamos siempre contentas con esto, por el desenvolvimento, desarrollo. Sí. Gracias, Amalia. Nosotros tuvimos muchas puntuaciones, 10, 9, 8 Wow. y 7. Sí, enhorabuena para todos y para todos los que hicieron la tarea. Qué lindo, qué lindo. Excelente. Felicitaciones entonces a todos los alumnos que están aquí con nosotros. Nosotros realmente estamos viendo a todos ustedes desarrollándose cada vez más. Yo estoy muy optimista con todo lo que está ocurriendo aquí. Veo que ustedes realmente ahora ya están logrando comprender más el pensamiento lógico que hay en el proceso de indización y me quedo realmente muy contenta. Además de todo esto, es fascinante, ¿no? Ver todo este proceso de construcción que es la definición de los descriptores. A mí me gusta muchísimo. Creo que ustedes ven que siempre me quedo muy contenta con esta sesión virtual y más contenta aún de ver que ustedes también están respondiendo, contestando a estos ejercicios y evolucionando a cada día más con las tareas que estamos dando a ustedes. Yo estoy muy optimista. Yo sé que Lilacs va a tener una indización cada vez mejor y gracias a este trabajo que estamos desarrollando aquí, a tantos años con Analia, Ana Lúcia y también otros que ahora puntualmente forman parte de algunos feedbacks con María Regina Chiqueto, Lucy, ¿no? Que también empezó ahora a hacer algunos feedbacks para la red. Entonces, muchísimas gracias a todos. Nos vemos en la próxima sesión en octubre, que va a ser un mes marcado por muchas festividades, mismo dentro de este momento, ¿no? De pandemia, pero dentro de las posibilidades, hacer sesión virtual el día 30 de octubre y mantener las que ya tenemos, que son la de indización, de coordinación y de buenas prácticas en los procesos editoriales. Entonces, felicitaciones Amalia y Ana Lúcia, muchísimas gracias. Cada vez más yo participo menos de la creación del PPT, de la presentación, porque ustedes realmente logran hacer una presentación bastante clara y didáctica para todos ellos. Entonces, muchísimas gracias por todo. Y claro, no voy a dejar de participar porque no me aguento. Ahora hablé en portugués, ¿no? Me gusta mucho revisar este tema de indización, entonces aún sigo intentando participar de esta y contribuir un poco que sea de la presentación de indización, ¿está bien? Muchísimas gracias y seguimos hablando. Vamos a enviar para todos que están aquí y en la red la prueba de indización para selección de nuevos miembros para formar parte de la red de indizadores. Hoy día ya tenemos miembros de Argentina, que está aquí María Graciela, Juan de Chile, de Venezuela es Alejandri, Paraguay es Luz, Luz Cepeda, ¿no? No me acuerdo bien el Luz, pero por favor, nosotros aún vamos a enviar el formulario para la prueba, ¿está bien, Jenny? Entonces, esperamos ustedes en la prueba y también, claro, en la tarea números. La Isa aquí ha incluido en el chat las respuestas revisadas que siguen la tabla que está en Google Drive. ¿Está bien? Bien, entonces es esto.
Continuamos nos correspondiendo por correo y nos encontrando en las sesiones virtuales. Muchas gracias a todos. Chao, chao y felicitaciones. Muchas gracias. Tchau, tchau. Muitas graças. Chao, gracias por todos.